Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar bídiyor mazé Hózorot Ibrahim aláihissalatu wassalamor istórir babote saiyum. Ibrahim aláihissalatu wassalam uggúa Allar hás hás nobi ókkolor bútottu, ar híbar uore bicí bicí imtihán ókkol aiccé. Toi cúru gorí Hózorot Ibrahim aláihissalatu wassalamor asól zindigir babote. Ibrahim aláihissalatu wassalam Irakot mazé ekkán meén toón Babilón hoóde fara híyanot mazé foida óiye. Ibrahim aláihissalatu wassalamor bafe bút ókkol banaitó, bút híinoré abar bicitó. Bici baade bút híinoré abar nize baade fuñza goittó. Ekdin Ibrahim aláihissalatu wassalame híbar baforé adde híbar koumoré fusár gorédde, tuáñra kiyór ibadot goróde? Koume hoódde, añára bút ókkolor ibadot gorí de. Ibrahim aláihissalatu wassalame hoódde, tuáñra bút ókkoloré matailé bút híine fúne néki? Ar bút híine tuáñráre nafá nuksán foóñsai fare néki? Héen hoó baade maincótti sual goijjé. Maincé juab dedde, híin añára kessú nozaní, añára ibadot gorí de, añárar baf dadaye híinoré ibadot goittó de híanolla bóli, añára yó híinor ibadot gorí de. Héen hoó baade juab diyé maincé. Allah subhanahu wa taalaye Hózorot Ibrahim aláihissalatu wassalamoré hom umorot mazé hídayot di felaiyé. Híanolla bóli Hózorot Ibrahim aláihissalatu wassalame estátolla foijjonto bút fuñza hoóde híin zibonot mazé honódin nogoré. Aró Ibrahim aláihissalatu wassalame nizor baforé bicí bicí buzái saiyé. Buzái baade hoódde, "Abbajan, mottú endilla ílim zana asé dé, mogor hé ílim híin tuáñttú zana nái." Héen hoó baade baforé bicí bicí buzái saiyé. Tuáñttú ílim híin zana nái. Abbajan, mor fúañti aizogói, mui tuáñre sóiyi rasta daháim. Cóitanor ibadot nogoijjó, becók cóitan Allar naformanor bútottu. Abbajan, mottú dor lagedde Allar azab tuáñr uore yó aizaibogói bóli. Tarfore bafe guccár sáte hoódde, "Hé Ibrahim, tui mor mabud ókkolóre bezzoti goródde néki? Mui toré borbad gorí félaim. Mui toré ar honódin nodekóm fán. Tui ehón góttu niyoli zagói. Ar honódin nuaibí." Héen hoó baade Ibrahim aláihissalatu wassalamoré góttu niyalai diyé. Toi baade Ibrahim aláihissalatu wassalamor baforé juab diyé dé, "Abbajan, tuáñráre salamoti ók, ar mui tuáñlla hámica hámica Allah subhanahu wa taalattún bokcíc tolob gorát tákim." Ibrahim aláihissalatu wassalame bút forostiré bicí bicí naforot goittó. Id ailé mottor Ibrahim aláihissalatu wassalamor koume hítarar bút ókkolór muúntu bicí bicí hána ókkol rakító. Hána ókkol híin rakí baade hítarar farar manúic beggín farar baár kúle zai baade hére kélaitó, hére kúci goittó. Házinna aái baade hána híinoré beggíne boói baade háito. Zetót mazé arek barit aiccé, óde óde maincé farar baár kúle zaibolla, hére kúci goríbolla maincé toiyar ówa cúru gorí diyé. Mogor Ibrahim aláihissalatu wassalam ekó hommare toiyar noó. Maincé Ibrahim aláihissalatu wassalamoré mataitó aiccé. Ibrahim aláihissalatu wassalame mottú gaat gom nolager bóli hoó baade mana gorí diyé. Mana gorí diyé mottor Ibrahim aláihissalatu wassalamoré eri baade itará beggín farar baár kúle kélaibolla kúci goríbolla giyégói. Toi baade Ibrahim aláihissalatu wassalame bút híinor hére giyé. Hére zai baade saádde maincé zedún hána raikké, híin beggín hé durór mazé fori táikke. Bút híine ekkán foijjonto nodóre. Tarfore Ibrahim aláihissalatu wassalame bút híinoré hoódde, "Tuáñrar muúntu edún hána asé, tuáñra híin nohó kiyólla? Tuáñra hotá foijjonto nohó kiyólla?" Héen hoó héen hoó baade Ibrahim aláihissalatu wassalame bút híinoré hoór. Zetót mazé bút híine kessú juab noder, Ibrahim aláihissalatu wassalamor dákottú ekkán kuról loi baade bút híinoré beggín zedún bút asé híin beggínoré báñgi felaiyé sák gorí. Kuról híyan loi baade zibá uggúa doóñr bút asé, bút híbar handót mazé di raikké goi. Di baade ekóppa Ibrahim aláihissalatu wassalam giyé goi. Tarfore házinna beggín manúic aái saádde búttut beggín báñgi suri fori táikke. Manúic beggín báfonot fori giyé goi, iín hone goijjé, hone goijjé. Zettót mazé maincé tahkik gorí saiyé, sai baade Ibrahim aláihissalatu wassalamoré mataibólla hóbor de felaiyé. Tarfore Ibrahim aláihissalatu wassalam aái baade Ibrahim aláihissalatu wassalamottú fusár gorédde, "E Ibrahim, iín tor ham né?" Ibrahim aláihissalatu wassalame hoódde, "Moré kiyólla fusár gorór? Tuáñrar mabudottú fusár goró sá." Héen hoó baade hoiyé mottor manúic beggín báfonot fori giyé goi. Tarfore Ibrahim aláihissalatu wassalame aró hoódde, "Ó bút ubáye maijjé dé uwá." Héen hoó baade zibá bút doóñr asé híbar uzu dahái diyé. Tarfore maincé Ibrahim aláihissalatu wassalamoré hoódde, "E Ibrahim, tui hoi nofaros néki? Bút ókkolé hotá hoi nofare dé híyan tui hoi nofaros néki?" Toi baade Ibrahim aláihissalatu wassalame hoódde, "Tuáñra Allaré baade híinor ibadot kiyólla goróde? Ziíne ná hotá hoi fare, ná kessú nuksán foóñsai fare, ná kessú tuáñraré nofá foóñsai fare. Híinor ibadot kiyólla goróde?" Aró Ibrahim aláihissalatu wassalame hoódde, "Mui taajjub goróm dé, tuáñra nize baade bút híinoré banai baade abar muzo. Tuáñrattú akól nái néki?" Héen hoó héen hoó baade bout dóilla gorí Ibrahim aláihissalatu wassalame híbar koumoré hoói saiyé. Hoóar fore yó híbar koume naformani gorát, butforosti gorát táigiyé goi. Tarfore maincé báfi baade Ibrahim alaihissalatu wassalamore sáza dibolla buli beggúne zoma óiye. Zoma ói baade hítara decide goijjé dé Ibrahim alaihissalatu wassalamore dhoóñr ekkán sáza dibolla. Tarfore manúic beggúne zoma ói baade gas ókkolore hári hári baade ekkán zagar mazé zoma gorá cúru gorí diyé. Zoma gorí baade maincé gas híbar talor mazé oin lagai diyé. Oin lagai di baade gasór tal híba zoli baade goggoitta óibolla maincé song goijjé. Zetót mazé oin goggoitta óiye, tarfore Ibrahim alaihissalatu wassalamore roci loi baní baade oinor tal híbar mazé félai dibolla ainné. Ibrahim alaihissalatu wassalame uggúa dua goijjé dé ki, "Hasbunallahu wa ni'mal wakil." Allah subhanahu wa taala molla buli kafi. Maincé Ibrahim alaihissalatu wassalamore oinor talor mazé félai di félaiye. Tarfore oinor talor mazé félai diyar cónge cónge Allah subhanahu wa taala wahi foóñsai baade oinore hoódde, "E oin, tui Ibrahimolla buli salamoti ói zagói." Héen hoói baade Allah subhanahu wa taala oinore hókum diyé. Oinore hókum di baade oine Ibrahim alaihissalatu wassalamolla buli salamoti ói giyé goi. Tarfore Ibrahim alaihissalatu wassalamor ekkán jisimor habor fúddonto oine no furadde. Sirif o sirif ze rocigán loi Ibrahim alaihissalatu wassalamore bainné, hé rocigán be fuijjé dé. Tarfore Ibrahim alaihissalatu wassalam oinor bútore boóut kótun boói táikke. Boói táki baade Ibrahim alaihissalatu wassalam oinor talottú niyoli aiyér dé héen thaimor mazé maincé híbar dekí baade bilkúl ammuk ói giyé goi. Manúic beggín hairan ói giyé goi. Maincé ettór ekkán mojezat dekí baade yó honó uggúa maincé híbar uore iman no ané. Síbaye Lut alaihissalatu wassalam. Tarfore maincé óde óde kufur gorát, naformani gorát mazé táigiyé goi. Ibrahim alaihissalatu wassalame maincór kufur gorá, naformani gorá, híin dekí baade bicí bicí gomzada óito. Hé thaimor mazé uggúa bacca accíl Nomrut buli hoó. Nomrute e mojeza yián fúni baade Ibrahim alaihissalatu wassalamore dawot diyé. Ibrahim alaihissalatu wassalamore hoódde, "More tor Allar babote hoó sai." Tarfore Ibrahim alaihissalatu wassalame hoódde, "Mor Allah uba zibáye hár uggúa moklukore zinda goré ar mare." Tarfore baccaye hoódde, "Hílla de muiyó gorí farom, muiyó de zinda gorom, muiyó de mari farom." Héen hoói baade baccaye ziyólottú duwá manúic anibolla hókum diyé. Tarfore baccar muúntu duwá manúic házir goijjé. Házir gorí baade baccaye hókum diyé dé ekzonore mari félaibolla ar ekzonore zinda rakíbolla. Baccar gulam ókkole ekzonore mari félaiye, ekzonore reha gorí diyé. Reha gorí donor fore baccaye hoódde, "Sailó, mui hondilla gorí zinda gorom dé, hondilla gorí marom dé." Yíanot mazé Ibrahim alaihissalatu wassalame hoódde, "Becók Allah subhanahu wa taalaye belore fukottí tulí baade fosintú gola de. Tui belore fosintú tulí baade fukottí gola sai." Baccaye hotá yíanot mazé honó juab di no fare. Zetót di no fare, "Tui farattú niyoli zagói" buli hoói baade hókum diyé. Tarfore Ibrahim alaihissalatu wassalame Irakottú hijrot gorí baade Camor mazé giyé goi. Ehónor thaimor mazé Siriya hoóde dec yían. Aijjar bidiyór mazé eddúr, yían óilde part 1. Ibrahim alaihissalatu wassalame Camot mazé hijrot gorí baade Allah subhanahu wa taalaye híbar uore ki ki imtihán goijjé, ki ki no goré, hín beggín part 2t mazé saiyum. Toi bái ain, añár channel gúare subscribe no goró de tákile subscribe gorí rakíba, take añí sámittú endilla endilla bidiyó ókkol tulíle beggínor agottú tuáñr hañsé foóñseban. Toi bái ain, eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.